am now. I go wear am here. But you know. Wow. Omo, guys, we dey around this place dey shoot video like this now. When I see this my sister, una know wetin she dey tell me? She dey tell me say she go dey here now for road wey people dey pass. Say she go dey here now, remove this her gown, come wear this top wey I hold for hand. Me, I tell her say e no dey possible now. How that one go dey possible? She dey tell me say e dey possible. So you dey sure say you go fit do this thing for me? No be to wear this cloth. No be to put this one and wear this one. I go wear am now. I go wear am here. But you know say I go post this video online. Post am, no wahala. Eh. Yeah. Una don hear am now from the horse's mouth. So, oya, take now. I no know how you wan do am, do am make I see. Don't worry yourself. I no dey worry. I dey go worry. No be here I dey. Wow. Wait o. I never wear am. Yeah. Let me be this. Any other thing remain? Omo, guys, una fear women. Fear women. Wetin be? Oga, see am, I don wear am. Wait, this thing fit be say na magic. Wait, wait, wait. Make I hold this one. Hola. Na that cloth wey you wear na be? Na the cloth be this na. Ah, ah. Turn, make I see, turn. I no even know wetin I wan talk now. Hey. Like, seriously. Yeah, you dey whine me. That's why I no fit do. Wait, wetin be your name? My name na Lilian. Lilian. I hope no be say you dey remove, hold this your this thing first, abeg. All my wife go dey pass, see am for my hand. I hope no be like this you dey remove for all the whole platform wey you get. Ah, ah, why you dey talk like that? I be mad woman. Eh. Guys, abeg, make una no forget to watch and share this video. Also, your comment is needed. Very, very much needed. Yeah. Make una just help us. And also visit her page also. You can follow her. Omo, with only this one wey she do now, you believe with me. Believe you me. If I be a man of God, as I tell you, say this girl get good content. Eh? Yes, sir. Abeg, share this content. Share. Guys, abeg, cut, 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 cut. This one don burst my head.